Jotono khulumkha. Miyao chini Bharatiya Janata Party ni je 42tomo Foundation Day eba Protisthapan Divos, abono all over India tei Tripura hao observation khlai tongmani bisingo chwng belai khe kaisa uanama singcha tei lachima singcha kaisa patimung 41 Ompi Nagar Bidhan Sabha Kendro ni bisingo chwng nukha je aroni local leaders rok Tipra Mothani borok chini madam no je flag kosom phunuklaiwi je protest khailaimani tei rang chajak, rang joma rijak hinwi je borok kok silchamung rimani abono twi ang borokno sanani muchungo. Number one, jodino norokni thani o chini madam no ba TPF no rang rimani proof tongkha hwnkhe norok 24 ghonta ni bisingo abono phunuknani wngthung. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe TPF rokni agini je system chwng nukha, je kunu borokni thani o jodi rang collection khaikha hwnkhe aboni receipt copy bo yapharwi kabu. Khe nischoi norokni thani o je rang joma rimani aboni proof evidence tongmani kok. Number two, jodi no norok 24 ghonta ni bisingo oboni proof no phunugwi manya hwnkha hwnkhe norok ereng ereng chini madam no majra phunukmani, ereng ereng flag kosom phunugwi norok public no je bibranti khaimani tei ereng ereng majra silmani aboni proof se norok phunukmani klainai. Number three, chwng saimano 24 ghonta ya 24 mas phano norokno joma, jora rikha hwnkhe norok aboni proman no phunugwi manya. Tamoni bagwi hwnkha khe norokni uddesyo, norokni uddesyo rang ya, norokni uddesyo hwnkha hwnkhe kaisano chini madam no personal attack khaiwi, personal sotru khlaiwi norok bahai khe bono kebengnani, bahai khe kasunani, abo se norokni ekmatro uddesyo. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe bono kasoya hwnkha hwnkhe norokni je montri, MLA pet niti abo norok success khaimaya wngnai. Aboni bagwi norok ni je target kaisano bahai khlaiwi norok bwskang 23 o norok thangani tei PK madam no kasoya hwnkhe norok thangmaya wngnai. Abo se norokni ekmatro uddesyo. सभी लोगों को बोलना चाहता हूँ, 2019 में जब हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी त्रिपुरा में आया था और स्टेबल ग्राउंड में स्पीच दे रहा था, ठीक उसी टाइम उज्जयंत प्लेस से कांग्रेस लीडर्स प्रद्युत जी का नेतृत्व में ब्लैक बैलून ऊपर में छोड़ा गया था। तो ये क्या है? ये पूरा का पूरा देश का विरुद्ध और सरकार का विरुद्ध और ये anti national activities हम लोग ने ये देखा है। फिर से हम लोग ने ये देखा है कि जो तिपरासा का लीडर्स बोला जाता है, senior citizen, God of Tiprasa बोला जाता है, एनसी देवर्मा को भी फिर से जम्पुई डिवीजन का अंडर में ब्लैक फ्लैग से प्रोटेस्ट किया गया है। और फिर से कल हम लोग ने ये देखा है कि जो तिपरासा का indigenous fighter, national and international leader और डायनामिक लीडर बोला जाता है, और अभी बीजेपी का जो vice president honourable madam Patal Kanya Jamatia को भी फिर से कल जो 42तमो फाउंडेशन डे में फिर से ब्लैक फ्लैग से प्रोटेस्ट किया गया है प्रद्युत का लीडरशिप में। तो ये क्या है? ये बार बार जो anti national activities, जो सरकार का विरुद्ध, जो गणतांत्रिक लीडर्स हैं उन लोगों का विरुद्ध जो बार बार ये देख के हम लोग जो देखा है, ये पूरा का पूरा क्रिमिनल एक्टिविटीज है, ये पूरा का पूरा anti national activities है, ये टेररिस्ट एक्टिविटीज है। इसीलिए ang joto lukurokno sanani muchungo, jara tini anti national activities ni samungo gwdalwi tongnai, jara criminal activities ni samungo gwdalwi tongnai, borokno bo bwskangni salo majra yapharjaknai. Chwng kisudin age chwng nukha chini madam no jebhabe hamya hamya photo swnamwi, video swnamwi, open social media o je troll khaiwi viral khai tongnai rokno bo jebhabe action najakmani chwng jotono nukha. Aboni bagwi jara tini democratic leadership o samung khlai tongnai, sorkarni samung khlai tongnai, borokni birudde je criminal activities tei anti national activities samung khlai tongnai, borokno bo rutugwi immediately action najaknai. Aboni bagwi ang tong kosong lukurokno sanani muchungo tei koinani muchungo, norok tong kosong lukurok buini kok bai ereng ereng majra chanani, majra mwchanani samungno norok ta khaijadi. Aboni bagwi dophani samungno, dophani borokno bahai khlaiwi chwng safe security tei develop tei bahai khlaiwi chwng chini achievement chwng narwk mannai, o lama chwng biyangtwi thangkha khe chwng daktino chwng success wngnai, abono chwng uansukthai jotono khlaio. Aboni bagwi ang tei bisi kok saliya, ang chini lukurokno abono sanani muchungo, ereng ereng buini kok bai haino tong kosong lukurokno bwskango phunugwi je anti national activities samung khlai tongmani, abo belai khe chaya, abo belai khe selengma singcha. Aboni bagwi lukurok uansukdi, amjokdi tei chini je dophano phiyoknani lamao jotono phan baksa khlaiwi yapri selaidi. Jotono hambai.